Куыстуарзаг ӕмӕ фӕллойгӕнӕг адӕймаг афтӕ схонӕн ис Эрцъойы хъӕуы цӕрӕг Тедеты Сурены. Уый йӕ царды фылдӕр хай арвыста йӕ райгуырӕн хъӕуы, куыста ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бынӕтты, фӕлӕ алы ран дӕр архайдта йӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Йӕ ныййарджытӕ дӕр уыдысты зӕхкусӕг, фӕллойгӕнӕг адӕм ӕмӕ зӕххы куыст бауарзын кодтой сӕ фыртӕн дӕр. Сурен кӕд ныртӕккӕ горӕты цӕры, уӕддӕр йӕ царды фылдӕр хай ӕрвиты йӕ хъӕуы, ӕмӕ ныр цыппар азы дӕргъы бындуронӕй ӕрӕвнӕлдта картоф ӕркӕныны хъуыддагмӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ зоной зӕххы куысты сусӕгдзинӕдтӕ, ома кӕцы бынаты цы халсар хуыздӕр ӕрзайдзӕн, цы афон сӕ хъӕуы садзын ӕмӕ бакусын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Очы зӕххы куыст зонын, кӕм чи рзойджини, кӕм чи бойтауын хъӕуджини, йӕ рӕстӕг лӕг куыд кусын хъӕуы, уыдон иууылдӕр зонын. Картоф куыстмӕ ӕрфӕндыд мӕ бакусон нӕ порос кусен хосрон. Нӕ я кусгӕ рогӕй кӕнын. Хӕдзардӕр постоянно картоф теттамалоздӕр. Кӕнӕ мӕ худинаг кӕсы Ирыстон картоф пискуше лосави. Ох, молчи дӕр зое. Мӕ нӕ кусӕм, мӕ цӕмӕн нӕ кусӕм, уый стыр дис кӕны зӕуыл. Сос бойтыдтон иу гектар мӕрдӕг. Мӕ иумӕджи удача иннӕтӕ цифра 300 кодтар хойнӕ. Райсӕстӕм иу фонджмӕссӕстонӕй къаддӕр нӕ райсӕм, гӕймӕ тристон дӕр райсӕм. Мовта кӕджурын хъӕуы хӕдзарод упитоку, уымӕй рӕдин чи уӕлдӕр. Ӕппӕт ацы куыстытӕ Сурен ӕрвылаз дӕр бакӕны къухӕй ӕнӕ сӕрмагонд техникӕйӕ. Фӕлӕ йӕм техникӕ куы уайд, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ хъуыддаг ацӕуид бирӕ хуыздӕр ӕмӕ ӕнцондӕрӕй. Мӕнӕн техникӕ куы, уӕд мӕнӕн мӕ бон у мӕ цӕттӕ кӕнун, фидӕ мӕ цӕттӕ кӕнун хотя иу тристотон хъуамӕ цӕттӕ кӕнун иу дӕс гектар хуӕддӕр бойтау мӕхи тыххӕй. Ӕрмӕст мӕ хъӕуы техникӕ, ӕндӕр ничи куры хицаудӕй. Кӕд мын техникӕ радта, 2001 годы 300 мӕхӕдӕг ротчен картоф. Достъолы годта ротчен не меньше аттар иу 500-600 тонны. Хо, мӕ дзӕвгар койтенгамат фермӕтӕ дӕр скӕнджыстӕм, картоф дӕр тауджыстӕм, мӕнӕ хи картоф джени. Тедейы фырт куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ уый нӕ хъавы йе ркӕнгӕ тыллӕг зынаргъӕй ауӕй кӕнынмӕ. Енез нӕ хъавы нумӕ бирӕ картоф бакусун ӕма сӕ стыр зынаргъыл ауӕй кӕнун. Мӕ фӕнде ногдӕм цӕмӕй шериф фӕразуй, ма сӕ асламаргъы радтӕм нӕ картоф. Фарун дӕр 2500 кодтой голлокола. Чез 1500 дӕр охтун, 2000 дӕр охтун. Жажгамже азун цӕхӕдӕг нӕхи картоф фӕласу байдонч, хардыгӕ смах картоф дам хуыздӕр у. Мӕ мӕ фӕнды мӕ кӕстӕртӕ базоной кусӕн, мӕ картоф скӕнун хъуыддаг, мӕ цӕмӕй нӕ ирон адӕмӕн картоф аслама. Мӕ картоф къаййонгӕр кӕнун, кӕд мӕн гыццыл техникӕ бафтауӕдӕ, мӕ хъуамӕ уа 15 рубля, 20 рубля. Уымӕй фылдӕр хъуамӕ картоф ма. Мӕн адӕм шериф фӕразуй. Картофӕй дарддӕр ма Сурен Ацаз бафӕлвӕрдта цӕхӕра, нурӕ ӕмӕ уырыдз ӕрзайын кӕнынмӕ дӕр, фидӕнмӕ та сӕ хъавы фӕфылдӕр кӕнын. Фидӕнмӕ иу гектар къабайту морков, иу рдӕг гектар сахара, зелен, ӕмӕ ма нур дӕр иу фондз сосутих хъуамӕ байтауон. Нур. Фӕлӕ мӕ хъӕуы гыццыл техникон ӕххуыс. Сурен ма ис бирӕ пълӕнттӕ, ныр уый архайы йе ркӕнгӕ тыллӕг кӕм ӕфснайы, ахӕм ӕфтауц саразыныл. Гобозты Агуындӕ, Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд. Абон.